absoluutne, ma võiks öelda, üllatusmees talispordis. Kujutad ette, et ma ei tea, kummikutega läheb keegi jalgpalli mängima enam. Suvega juurde 3 kilo ja ma ütlen puhtalt, et see on lihas. Aru, see on põhimõtteliselt mingis mõttes nagu jalgade peal F1, et mis on siis nii teist moodi selles kiiruisutamise mekas? Nagu... Ma ei olnud jääpealt teemal rohkem kui 3 päeva, kui kindlasti mitte. Uisutajad on seal superstaarid, et nagu ma ei tea, nagu Norras on Kläbo. On... Mis tähendab superstaar Hollandis olla? Martin pani oma sponsorite särgi selga praegu, et seal on päris palju ruumi veel. Et... Kas see sama Sven Kramer üldse teab ka, et Adaveres mihuke jää on? Betsafe'i spordipodcasti tegijatel on üks väikene mure. Nimelt on tekkinud terve rida külalisi, kes ei ole nõus tulema ennem saatesse, kui YouTube'i kanal on saanud 10 000 subscribe'i. Meil pole enam palju jäänud. Teeme 10 000 täis ja meil tuleb väga huvitavaid külalisi. Vajutage subscribe'i nuppu. Tere kõigile! Betsafe'i spordipodcast tervitab teid taas ja me oleme täna stuudios 3 kesi, 2 väga kiire mehega ja mina proovin siis küsimusi nendele kiiretele meestele esitada. 10 000 meetri Eesti rekordi omanik kiiruisutamises Mart Markus, tere! Tervist! Ja Eesti absoluutne, ma võiks öelda, üllatusmees talispordis ja aegade viimaste aastate parim mees üldse, Martin Liiv, tere! Tere! MM-i 5. koht kõlab hästi. No väga hästi. Kui see MM tuli, et sõber ja mingis mõttes ka su hoole alune ikkagi, et arvasid sa, et 5. koht võiks olla üldse mingi selline koht, mida püüelda? No jah, Martin on siuke kasuvenna eest mul täitsa ja et oleme ikkagi Adaverest tulnud koos ja no ma arvasin, et siuke top 10 on reaalne, ja, aga see, et 5. koht kohe, siis see oli küll siuke nagu põmm. Ise? No tuli suur üllatus, et rääksin treeneriga ja üldse nagu enda tuttavatega ja ütleme nii, isegi treeneri võttis muhelema see koht. No võtab ka, ma usun, et Adavere mees Väinud Reiman, kes kogu selle asja kunagi püsti pani Adaveres, et hakkas seda rada seal kastma ja tegema, et nüüd tema põhimõtteliselt ikkagi nii olnud tema poisid, eks ole, ja maailma 5. alal, mida Eestis tegelikult harrastada pole võimalik. See on nagu, noh, kõlab uskumatult. Jah, et see ongi, et Eestis ongi, et õnneks Väino lõi meile võimalus, et me saaksime nii-öelda kiirustamist teha. Ja ma arvan, et mina läksin ka õigel ajal välismaal, et esimest korda läksingi 2015. aasta suvel, et kui ma olin piisavalt vana ja nii-öelda kogenend ja kui ma sinna läksin, siis öeldi ka, et mul on nagu väga hea põhi, ehk siis Väino tegi väga head tööd minuga. Kui Väino poleks hakkanud Eestis sellist hullust ajama nagu kiiruisutamine, mis spordiala mees oleks olnud? Sa pole igal juhul oleks spordimees olnud ju? Ma arvan küll, et sport on mul alati veres, aga ma ei tea, võibolla mingi pallimäng, kas ma ei tea, jalgpall või korvpall. No jalkas on su nimi isegi Transfer Marketis, sellises kohas on see nagu olemas, et ma ei vaadan, mis su turu hind on, aga ilmselt saab suhtsalt odavalt kätte. Kiirusütumist siin odavalt kätte ei saa, et aga vutt on sul nii-öelda siis lemmikalade alaks jäänud ka või? Ütleme nii, et nüüd on kindlasti vähem, aga jah, kunagi ma mängisin siin enne välismaale minekut SK Imanfer Forsi all, et mängisime minu teada 3. liigat. Et ma olin seal suht ikkagi tegelikult pingipoiss, et ma väga hea ei olnud, et selles mõttes hea, et no jumal väänatud, et Väino siis ikkagi leidis selle kiiruisutamise, et sa said endale mingi ala ka. Aga oleme ausad, rattas, eraldi stardis, ma arvan, sa saaksid täna Eestis päris hästi hakkama. Rattasõit kuulub kiiruisutajatel treeningu, noh, see on must be asi, see peab olema seal. Jaa, et ongi, et rattal saab hästi palju erinevaid nii-öelda asju teha. Eks ongi intervalltrennid, rahulikud trennid, kõik saab teha. Ma arvan, et kui eraldi stardis hea olla, siis tuleb ka natukene sellist eraldi trenni selle jaoks teha, et meil põhimõtteliselt selle jaoks nii-öelda põhilise trenne ei ole. Martu, sina tegelikult alustasid seal Adaveres omal ajal. Samamoodi, eks? Et sa nii kõrgel ennuga ei olnud, nagu Martin on. Et sa oled tast 6 aastat vanem, on 6 aastat enam. Mm-hmm. Et noh, kas see oli siis veel see hetk, kus te nagu, noh, käis nagu täielik kompimine, mida te üldse teete? Või miks hakkas alles nagu hiljem nagu villu tulema seal? No ütleme, et me ka see algus oli kõik nagu siuke põlveotsas alustamine. Et no me läksime esimesele võistlusele Lätti, oli mingit Euroopa karikas short trackis on ju. Ja mõned poisid läksid sinna matka uiskudega. Et no kujutad ette, et ma ei tea, kummikutega läheb keegi jalgpalli mängima enam-vähem. Aga asi kogu aeg ketras edasi ja tegelikult kas mina sain juba 3. hooajal, täitsin juba MM Normi juunior oma. Ja sain tegelikult juba rahvusvahelistel võistlustel, et tegelikult see areng oli kiire. Väino tegi head tööd, leidis sponsoreid kogu aeg
ja noh, mina tegelikult tundsin juba, noh, mina alustasin 16 aastaselt. Ma teadsin, et see on raudselt hilja juba. Ja ma teadsin, et minustab treener kunagi. Sellepärast, et noh, ma ei ole kõige parema tehnikaga mind, ma olen pigem siuke nagu rohkem loomamoodi, et noh, raiun läbi. Aga noh, kui Marten ütleme, tuli seal tagant, siis kõik treenerid vaatasid, et sellest vennast tuleb midagi. Olime Minskis ühes laagris, meil oli üks tippvend oli seal treeneriks, Bart Veldkamp, kui olümpia võitjaks ka tulnud. See oligi, me nagu sõitsime seal, et küsisime, oh, kuidas tehnika on. Seda enam meile ütles, et oh, kuule, te olete päris head, aga kuule, et sellest vennast tuleb küll nüüd hea vend. Ja noh, tuligi. Tuli ka. Su esimene tegelikult selline kokkupuude kiiruisutamisega, sa käisid okki uiskudega, seal lihtsalt nii-öelda müttamas seal raja peal. Sa olid siis mingi kui vana? 10? Ma arvan, käisin kuskil juba lasteaia lõpus ja ma olin nooremik. Aa, nooremik. Ma olin äkki esimest klassis kindlasti. Ja mingi, et Väino tõi sulle ka siis sellised just kui kiirusütamise uisud, et nendega saab sõita küll. Ja ma olingi niimoodi, et üks õhtu, mul on see järjelt meeles, et üks õhtu ma sõitsingi okki uiskudega ja siis Väino tuli Antsoni aegste kiiruiskudega. Antsoni aegse? Antsoni aegse. Ehk igaks üks ütleme ära ka YouTube, mis on nooremad vaatajad, et see Antsoni aegsed on siis aastast 1964. No nii. Et see oligi, et panin need jalga ja proovisin ja eks ma olin rohkem pikali kui püsti, et need olid ikka väga rasked, et hüppeliigesed ei suutnud hoida, et kui need Antsoni aegsed uisud on ikka väga pehmed, et seal ei ole nagu sellist hüppeliigese tuge siis nii-öelda. Ja oligi kuidagi sealt hakkas pihta ja siis hakkasin põhimõtteliselt regulaarselt nii-öelda trennis käima. Mis see tähendab, et noh, ütleme, et tal on hea põhi? Mille järgi saab kohe aru, et tal ongi nii-öelda kiir uisutamise peale, Annet? Mille järgi saad aru saab? No, ta on füüsiliselt. Esiteks, kui sa vaatad Martinile peale, siis ta on nagu kergelt sündinud atleet. Tal rasvakiht on esiteks väga väike. Mis rasvaprotsent on ütle kohe vahele? Suvel oli 4,2. 4,2? No, tal on radikad väljas igal pool, tal on 4,2. iga lihas kiudjal. Ma tahaks ka 14,2 taha. 4,2 on okei, okay, nii. Aga ütleme, et tegelikult tal on väga sportlik perekond ka, et ütleme, et kõik hakkas tema vennast ikkagi pihta. Tervitsud Ristole. Et vend Risto läks kõigepealt uisutrenni ja ütleme, et ma arvan, sealt tuli ka see põhiline see nagu motivaator, kes nagu seda andis. Vend ka muidugi mängis alkat, oli füüsis väga tugev. Ja Marten, ma ütlen, Marteni tugevus tegelikult on tema peas. Esiteks ta on väga külma närviga, on ja kui on vaja sõita, teeb oma sõidu kindlalt ära alati. Ja tema ei ole selline vend, kes laseb ennast võistustel täis ja treenib ennast üle. Tema treenis oskab ennast tagasi hoida, võistustel võtab alati maksimumi. Et ei ole siuke vend, kes noh, ta tunneb oma kehaliselt nii hästi. Kust see tarkus tuleb sul? On see looduse poolt või sa ikkagi loed mingit kirjandust, tahad olla, nagu kursis tahad olla asjad, nagu asjadest aru saada? Ma arvan, et päris palju on tulnud ka ikkagi looduse poolt ja õnneks nüüd viimased, ütleme, 2 või 3 aastat on sihtasud noored ümpele poolt mul nii-öelda siis mindset coach olemas, et sealt olen väga palju nii-öelda abi saanud. See on siis EOK poolt? See on noored olümpiale sihtasuts. Nii. Selle poolt nii-öelda on siis ongi palgatud siis kõikidele sportlastele siis nii-öelda mindset coach. Et see on, ma arvan, spordi. Ja mis ta räägib sulle siis? Mis ta räägib? See hooaeg oligi mul põhiprobleemiks oli start, et need esimest sammud kippusid nagu väga sellised rabedad olema, et ei olnud nii sujuv nagu võiks olla ja siis ta noh, üks oligi üks nii-öelda eesmärk, mis oligi, et pea tühjaks saada, et mõelda üks asi korraga, et mul oli hästi stardis oligi hästi palju mõtteid peas, et mida ma nüüd tegema pean, aga siis nii-öelda minu mindset nii-öelda coach siis ütleski, et mõtle üks asi välja, et mida ma tegema pean, eks minul oligi, et mina mõtlesin enda peas nende kella osuti välja, et kui mul olen spordi nii-öelda stardi asendis, siis ma astuksin nii-öelda esimese sammu kella 10 suunas ja sealt see tuligi nii-öelda üks näide näiteks. Tegelikult ma tahtsin seda küsida, et kui sa lähed, võtame, et tonn on sinu nii-öelda põhiala, eks, 1000 meetrit, et kas sa nii-öelda suudad meil kirjeldada ära, kuidas sa selle sõidu kokku paned ennem kui sõitma lähed? Kuidagi sa paned selle sõidu kokku ikkagi? Taktikaliselt poole pealt sa pead ju selle nii-öelda läbi töötama, kuidas ma seda teen? Ütleme, sul on 1000 meetrit ja see viimane otsustav sõit. Kuidas see käib? No, üldjuhul mina võtan nii-öelda osadeks need. Eks siis ongi, et 1000 meetrit, et kõigepealt on 200 meetrit, mis on siis start. Ja siis hakkangi mõtlema, et mida ma enne kurvi tegema pean, et kuidas kurvi sisenema. Ja nii-öelda põhiliselt ongi, et
enne sõitu ma mõtlen ka natuke enda sõidu läbi, et just nii-öelda kurvi trajektoori, et ei lähe mitte liiga kurvi sees, sest et muidu kui sa jõuad nii-öelda keskkurvi, siis ta hakkab sind välja viskama, vaid ongi oluline, et sa lähed võimalikult väljast kurvi ja hoiad enda trajektoori. No see kõlab nagu tegelikult selles mõttes nagu naljakalt kohe sa jätkad, et noh, see sama kurvi trajektoori, et kõik saavad aru, et kui sa lähed liiga seest, et ta viskab su lõpus välja. Mm-hmm. See on noh, ka autoringrajal sõites enam-vähem samamoodi, eks. Et aga et noh, sa ju teed seda ju kogu aeg. Su treening, kui sa jää peal oled, sa teed seda kogu aeg. Et kuidas, sa ei pea, see peaks automaatselt tulema, see peaks lihas mälus olema ju. No ta mingil määral ongi lihas mälus, aga ongi see, et vahepeal teine kord sammud ei klapi näiteks. Et siis sa pead mõtlema juba enne näiteks ütleme 50 meetrit enne kurvi. Noh, mina juba tajun ära, et ma tean, et kuidas ma nii-öelda kurvi lähen, et vahepeal ongi, et ma teen näiteks 500 meetris tagasirgel teen 10 sammu või 12 sammu. Et see on suur vahe, et teine kord need sammud ei klapi ja ongi näiteks, kui ma 12 sammu teen, siis ma lähen nagu liiga kurvi ja üks MK etappa oligi, et ma tegin 12 sammu. Ja tänu selle tagajärjel ma rikkusin enda viimase kurvi ära ja ajaks tuli 35-6. Et see oli nagu, ütleme selle hooaja üks halvimaid sõita. Ehk see on tegelikult nii-öelda, noh, kõik saame aru, see on põhimõtteliselt mingis mõttes nagu jalgade peal F1, et sul on vahed üli väikesed lõpuks seal nii-öelda medaid mängitakse ära 0 koma millegiga, eks? Ja see sammude, ma ei tea, palju siis ütleme 500 peale, palju sul üldse ringi peale või see oli 500 peale samme tuleb, selle data sa saad ka kätte kunagi kuskilt või ei saa? No seda on võimalik ise ära lugeda, et me siin äsja lugesime 1000 meetri sammud, et minu teada me saime esimese ringil äkki 49 sammu. Ja 49 sammu esimese ringil. Aga vaat see ongi see, et... Eks sa paned 100, tonni paned 100 sammuga põhimõtteliselt läbi 1000 meetrit? Ei. Jämedalt. Võibolla jah, kuskil sinna kanti võib küll olla ja. Et seda, et ma pole kunagi näiteks sammude nii-öelda ära lugenud, et ma olen lugenud, kui palju samme ma teen näiteks sirgel ja kurvis, aga nagu kogu võistlust. Kogu võistlust kokku juba, nii, okei. Okay, aga see ongi, et see uistutamine ongi, et noh, miks sa eksid kogu aeg. Sa sõidud, Martin sõidab sisuliselt 60-ga, läheb kurvi sisse. Sul on 2 millised teradal ja iga väikegi eksimus võib seal, noh, anda sulle kohe 0,2 sekund juurde. Et esiteks see on nagu, see kiirus on seal suur. Ja see, kuidas sa pead kontrollima, esiteks sa oled täiesti piiras omadega, sul on jalad piimapäed täis ja siis sa pead mõtlema oma tehnikale veel. Et kui sa unustad oma tehnika ära, siis läheb aeg täitsa kaotsi, siis sa pead mõtlema, et kuidas, mis su vastane teeb, kas sa saad talle tuulde hüpata, kas sa ei saa talle tuulde hüpata. Ja ongi näiteks see, et Martinil oli, kui ta nüüd mullis oli seal Heerenveenis, noh, no seal kuu aega oli mull, seal oli siis 3-4 võistlus kokku. Mm-hmm. Peale igat võistlust vaatas treeneriga õhtul üle oma sõidu, treenerit näe, siin läksid liiga laialt kurvi, läksid esimese sammu tegid liiga laialt, ei saanud korralikult õige trajektori peal. Teine võistlus samamoodi, kolmas võistlus samamoodi, neljas võistlus MM, op, kõik ideaalne, tegi oma parima sõidu, ütleme niimoodi. Et kõik seal, ütleme selle mulli lõpuks oli ideaalne juba. Jõuad sa nagu siis nagu raja peal, no see on nii kiire ala, jõuad sa nagu ikkagi sättida siis, et nagu paigata või parandada, et ma saan aru, et läksin kurvi valesti, aga sa jõuad nagu asjad paika panna. On seda aega seal teha või ei ole? No ütleme, et üldjuhul ikkagist ei ole, et seda nii-öelda kurvi, enne kurvi peab ikka see õige asend ja kõik trajektor peab ikka paigas olema, et kui sa natukene valesti, et mingil määral ikka on aega sul parandada, aga sa tead, et sealt võib nagu aega kaduma minna. Nüüd jõuame selle juurde, millest tuleb selline anomaalselt suur hüppe. Ehk et on ju olnud hetki, kus sa pole MM-ile peale saanud. Ütleme ära, et MM-ile saab peale siis 24 maailma parimat, eks? Just. Sa pole peale saanud. Nüüd sa said MM-il 5. koha. No mõni küsib, et kuidas see võimalik on? Et see ongi üheks suureks põhjuseks ongi nii-öelda tiimi muutus siis. Et sinna Hollandisse minek, jah. See lugu, et sa Hollandisse said tegelikult, kui see kiirelt ära rääkida, ongi nii, et sa poleks pidanud sinna saama, sest et hollandlased ei võta vastu sellised kotipoisse, kes MM-il ei saa. Ehk peale ei saa põhimõtteliselt. Nad ei võta enda oole aluseks selliseid. Sa ei saanud ühele aastal sinna MM-ile 24 parema hulka, ometi sinna Hollandisse said. Kuidagi juhtus nii. Kuidagi juhtus jah, et ma sain ise sellest teada, kui ma olin juba 2 kuud Hollandis olnud. Et see ongi selline päris huvitav lugu, et me hiljem treenerite ka naerisime. Jah, niimoodi on, et peab olema siis nii-öelda eelnev MM-il pead olema 24 olgas ja kui sa pole, siis nii-öelda Hollandi profimeeskonnaks liituda ei saa. Aga kuidagi oligi, et minu tiim ajas kõik paberid korras ja kõik nii-öelda lennupiletid olemas ja siis treener hakkas mõtlema, et oota,
aga Martinit ei olnud Salt Lake City's, kus siis toimuski MM. MM. Ja siis nad ei öelnud alguses mulle mitte midagi, aga kuidagi Hollandi uus liit aksepteeris seda ja siis oligi nii, et ma sain sinna minna ja siis suve keskel siis treenerid rääkis, et selline lugu oli, et tegelikult ei oleks tohtinud saada. Nii, aga sa said? Sain. Ja sellest oli, noh, nagu me kõik teame, no räägi kirjada natuke lihtsalt, mis on siis nii teistmoodi selles kiiruisutamise mekas, nagu see Holland on. Hollandist võib võrrelda ilmselt kiiruisutamisesse talialadest suusatamisest, laskesuusatamisest Norraga. Põhimõtteliselt võime... Ma arvan küll, jah, et see on kõik sellised, no ütleme nii, et MM-il sai kindlasti kõige rohkem medalid just Holland. No see on eluaeg nii olnud. See on väga, väga arva, kui Holland ei saa kõige rohkem medalid. Mul tundub nii. Nii. Mis, aga mis see on siis? Mis seal siis nüüd nii teistmoodi tehaks? Kui palju see professionaalsem on võrreldes sellega, mis... Sa olid ju Austrias ka, eks? Okei, sa sattusid valesse gruppi, sa sõitsid pikama uisutajate ühes gruppis, mis ilmselgelt sul ei sobinud. On ju. Et, no, aga ikkagi, mis seal Hollandis tehti siis nii teistmoodi, et sa nii heaks said? Võibolla üks asi juba see, et ma viibisin jää peal tunduvalt rohkem kui eelmised hooajad. Et ma olingi, et me saime uisud alla kuskil augusti keskel ja kuni siis nii-öelda MM-ini oligi. Ja praksid ma ei olnud jää pealt eemal rohkem kui 3 päeva, kui kindlasti mitte. Et varasemalt, kui ma siin olingi poolakatega või austrakoondisega, siis oligi, et tihti peale tulin Eestis, olingi näiteks 1 või 2 nädalat eemal. Siis läksin jälle jäälaagrist, siis otsisin jälle sellist tunnetust, aga nüüd oligi see hooaeg, oli kogu aeg mul selline jäätunnetus olemas ja selle puhul oligi nagu hea oli nagu kogu aeg sõita. Ja kindlasti jõusaali treeningud ka muutsid kardinaalselt, et mul ongi nüüd eraldi jõusaali treener, et kui ma olin näiteks poolakatega, siis mul oligi Soome treener, siis nii-öelda, kes juhendab meid jääl, juhendas ka nii-öelda jõusaalis. Et sealt tuli meeletu areng, et ma võtsin suvega juurde 3 kilo ja ma ütlen puhtalt, et see on lihas. No ei saagi muud olla, kui me kuulsime, et asaprotsent on 4,2, et sealt kui midagi muud ei saagi olla. Nii. Et rattatreeningud olid tunduvalt erinevad. Palju rattamaht on? Lihtsalt päris huvitav. Palju on rattamaht? See on tegelikult päris palju kilometreid. Aasta jooksul minu teada see hooaeg või siis eelmine hooaeg ma sõitsin kuskil 9000 meetri. 9000? Jah. See on puhas rattatrenn lihtsalt, et siis teed veel uisutrenni ja muud jõusaali kõiki juurde. Jah, just. Ja palju sul jääkilomeetrit tuleb? Kas sa nüüd mõõdate seda või see on lihtsalt jää on ikka puhas tehnika ala? Seda ei mõõda, et ei tea et üldse, et vahepeal mul ei ole üldse kella ka peal, et põhimõtteliselt pulsivööd ma jää peal ei kasuta, kuna ei ole mõtet, et kui juba võtad asendi sisse ja isegi sõidad seal, ütleme, ringe 40, siis on pulss ikka päris laes, et see uisuasend on selline suhteliselt laktaatne ala ikka vist. Ometi, sa ise ütlesid, et Hollandisse minnes üks asi, mis aastaid juba kiirusutamist tegelikult ei olnud, eks ole? Ja üks asi, mis selgelt kohe paranes oli kurvi läbimise tehnika, kuidas sa kirjasid seda, et ma ei tea, kas siit saame vaadata või saaga, aga selliste videote tegemine on siis nagu täitsa tavaline, eks, ja pärast see analüüsitakse läbi. Ja see, et ta kurvist läheb, siis kuidas sa ütled, õlad mitte sisse, vaid kurvist nagu välja? Vastu pidi, et minul oli niimoodi, et mul olid õlad olid liiga väljas ja no just, et, see aeg oligi, et ma muutsin nii-öelda kurvi asend, et õlad natuke sisse poole. Eks siis sinna, et põhimõtteliselt sul õlad on seal, kuhu sa lähed. Eks siis kurvi poole kaldus. Sa lähed kaasa rajaga. Suudu tehnik oli, et sa lähed rajalt välja. Ja minul oli hea, et mul olid nagu õlad olid liiga väljas. Mart, selline nagu teadmine, sa oled ka just kui ikkagi treener, värgid ja särgid, et noh, sa näed seda kõike kõrvalt nüüd. Kui palju see sulle sinna kui paremaks teeb, et sa kuuled sellised asja? Mina kogu aeg, et olen ikka kõrvad lahti, kui näiteks see treener Martiniga rääkis, et ma mingit oma tõde taga ei aja ja proovin alati nagu targemaks saada. Aga Martinil jah, et ütleme uisutamises on tehnika, mis peab olema ikkagi suhteliselt paigas ja teine asi on stiil. Võibolla see Martini kurvi läbi, mis oli ka rohkem siuke stiilivärk ja see õlgad asend pigem muutis need teised asjad ära, sest noh, uisutamine on ikkagi väga keeruline spordiala. Seal peavad olema puusad õiges asendis, kõik need jalanurgad. Et võibolla oligi see, et see õlgad asend muutis ta puusad asendit ja tänu sellel sõitis kurvi natukene kehvemini. Aga ütleme, et see videoanalüüsid ja selline analüüsimine, treeningut analüüsimine, selleks kohe tunduvalt professionaalsemaks, sest Hollandis ei käi asjad nagu ehku peale, et seal nagu käib uisutamine täis panga peale ja seal see kõik asjad on seal ütleme, noh, peajagu maailmast üle, et uisutajad on seal superstaarid,
et nagu ma ei tea, nagu Norras on Kläbo, on seal Sven Kramer, on seal Hollandis. Et seal noh, elatakse usjutamise järgi päris palju ikkagi. Mis tähendab superstaar Hollandis olla usjutamisest? Sa näed, et saad sellest aru, et nad on seal superstaarid? No ikka, et nad on ikka päris suured selles mõttes tegijad, et ma mäletan, et Mart küsis, et kunagi äkki suvel, et kumb on Hollandi staarim, kas Matthew van der Poel, kes on siis kõva kui süklakrossi sõitja või Sven Kramer, siis ma Hollandi tiimi kas küsin, et kumb see kõvem on, siis nad ütlesid Sven Kramer, et uistamine on ikka väga, väga populaar. Aga jalgpallurid? No ma ei tea, eks jalgpallurid on kindlasti kuulsamad, aga uisutamine on ikka kõvasti. Et ma tean, et nüüd kui oli mulje aeg ja võistlust toimus, siis puhtalt Hollandis vaatasid uisutamist 2 miljonit inimest. Et see on päris suur arv ikka tegelikult. Kui sa võtad selle Hollandi rahvuse ringhäälingu nagu spordilehekülle lahti, siis seal on 3 ala esimesel. Jalgpall, rattasport, kiirusitamine. Et need on nagu siuksed A ja O seal. Päris äge. Räägi sellest kandeminast ka siis seal, et kui palju siis nagu ikkagi massi on, kes lapsed viib kiirusitamise trenni. Seda enam, kogu see Väino Treimani värk on uskumatum, et Eestis on võimalik selline asja saada, et sa lähed sinna ja siin võetakse sinna profitiimi vastu. Ütleme veel kord ära, et Hollandis ei võeta profitiimiga rohkem välismaalaseid kui 2, eks? Sina oled 1 ja 1 Belgia poiss on teine. Ja. Kui palju neid noori viiakse trenni teadmisega, et noh, et äkki tuleb tast ka mingi kõva mees kiirusutada? No Hollandis ma neid noori olen tegelikult üsna vähe näinud, et nendel on erinevatel aegadel jääajad, et seal on Hollandis paika pandud jääajad. Et profitiimid, ehk siis, kus mina treenin, on tavaliselt valitud kõige paremad nii-öelda jääajad. Ehk siis enamasti ongi hommiku, võtame kell... Enamasti hakkaski meil 9.30 ja see oli 2 jääaega, 1 jääaega 45 minutit. Okei, Hollandis oli nüüd 40 minutit, see on jääpuhastus ja teine 40 minutit. Ja siis ma neid väga neid noori näinud, et enamasti nemad ikka uisutavad pärast lõunal. Olympia ja Peking on see, mis võiks olla järgmine selline suur samm, et sul täna seda piletit veel ei ole, aga selle püüdmine hakkab peale nüüd sügisel. Sügisel novembrikuus. Maailmakarika etapid ja mis seal juhtuma peab, et sa selle pileti saaksid? Et nüüd ma olen A-divisionis ja kui ma sain Pyeongchangi peale, siis nii-öelda kiirema ajaga, siis tõenäoliselt ma loodan see aeg, et ma saan MK arvestuse punkti tabeliga siis. Et ma tean, et mingid kohad on tagatud MK etappide punkti summal, pluss siis mingid kohad on nii-öelda kiiremat ajaga. Et kui vaadata sellist hooaega nagu täna oli, siis ei tohiks kindlasti mingisugust probleemi olla. Nõustud? Ja täiesti kindel, jah. Noh, eteks eelmisel olümpial mul küsiti, et mis sest Martinis võib saada, siis ma ütlesin, et järgmisel olümpial esikuues seas, ülejärgmisel esikolme seas. Et võib-olla isegi kehvasti. Vaatame seda esikolme värki selles mõttes. Tegelikult on huvitav vaadata, et me rääksime, et see on selline sajandike mäng, eks ole. Kui me võtame 1000 meetri sinu isikliku rekordi, 1.08.41 on vist, eks? Maailma rekord 1.05.6. Selles mõttes tundub, et vahe on ju meeletud. See on kalender. See on kalender, see on juba 3 sekundit. Et kuidas me seal ikkagi siis medalid jõuame? Kus me selle 3 sekundit kärbime? Eeldusel, et ikkagi olümpial... No selgelt, ilmselt seal Pekingis ei panda, nii kiiret jääd ei ole, et seal tuleks mingit maailmarekordit, on ju. Aga samamoodi ei ole ka sina, sest seal omad nii-öelda kiirusti juures, et see 3 sekundit kuidagi ikkagi nagu astub edasi. No see ongi see, et kiired ajad sõidetakse üldse Salt Lake City's, Calgary's, Salt Lake City viimane MM, kus need maailmarekordid tuli, siis noh, seal oli kõik ideaalsed ilmatingimused ja ideaalne jää. Et nagu hea on võrrelda pigem Martinilt, et mis oli tema MM-i 5. koha aeg, ja mis oli nüüd MM-i võitja, et seal vahe oli 0,8 sekundit äkki 1000 meetrit. Nüüd 1000 on 0,8, jah? Jah, et oli üks ja sama sekund, et 1.08.0 ja minu aeg oli 1.08.9. Ehk siis selle pealt võiks ju loota küll, et sa võiks kärpima siis praegu selline 0,4 või, et medali peale jõuda või? Jah, et kui võtta MM-i kavas, siis jah, kuskil ütleme 0,4-0,5, et siis oli nagu... siis saaks nii-öelda nagu medali kätte. No see kõlab nagu täitsa nagu, noh, mis asja siis on, eks? Aga tegelikult on see ikkagi raske töö. Jah, et 0,5 sekundit 1000 meetris on ikka väga palju tegelikult. Ikka paarkümmend meetrit. Jah. Kuidas sa selle tagasi teed siis? On sul mingi plaan, et noh, plaan peab olema, aga mis moodi see nagu välineb? Ma tahan saada 0,5 sekki kiiremaks, ma tahan saada sekund kiiremaks.
No eks see hakkabki nüüd, kui ma aprillis lähen nii-öelda Hollandisse liitun tiimiga, siis hakkab see töö pihta ja paneme nii-öelda plaani paika, et mida saab paremaks teha siis nii-öelda. Et õnneks on see ka hea, et tiim kuulab hästi palju nagu sportlaste arvamusi, et mida saaks nii-öelda nagu paremaks teha. Et meil oligi, et ma mäletan, et kui me alustasime suvel trennidega, siis meil oligi nii, et meil oli teisipäeva õhtul oli meil jõusaal ja kolmapäeval oli näiteks väga tugev jäätrenn hommikul. Ja siis oligi, et kõik olid nagu täiesti kapsed, ei suutnud midagi teha. Siis me muutsime ära selle, et me tegime nii, et esmaspäeva õhtul tegime siis nii-öelda jõutreeni ja teisipäeva hommik oli kergem. Eks sellist asjad, et ja tiim ka nagu hästi palju kuulab ja sportlasi, et see on nagu minu puhul ka hea, et nagu mulle meeldib see. Millise eelarvega sinusugune tipp aasta läbi saab? Ma arvan, eelarve jääb kuski sinna 40-50 tuhande juurde. See on siis olemine seal Hollandis kõik, eks? Mm-hmm. Aune rahad kui sellised, kuidas need liiguvad? Kas need üldse liiguvad? No see aeg oli päris väiksed ikka, et boonus raha oli siis tõenäoliselt ma arvan, et kuna ma olin B-gruppis esimene 500 ja teine 1000, siis selle eest ma sain 500 eurot Eesti uusjulide poolt. Et see oli siis boonus raha ja see oligi ainuke siis nii-öelda. No Martin pani praegu selle... Väga motiveerivalt. Kui... Martin pani oma sponsorite särgi selga praegu, et seal on päris palju ruumi veel. Et... Matused. Ja. aga ei kõla nagu väga vägevalt, et kuidas need Hollandi mehed, see on superstaarid. No ütleme, Hollandis iguvad rahad. Seal pole midagi öelda, et seal ikkagi inimesed elavad jõukalt, need, kes ikkagi tipu suisutavad. Aga kahjuks need, kes on Hollandist väljaspoole, et seal isegi, no, kunagi oli mul treener, olin ka akadeemias, oli Jeremy Waterspoon, kes oli mitmekord maailmmeister, maailmarekordite omanik, ütles, et ega mina ka selle uusitamisega väga jõukaks ei saanud, et peab ikka tavadud edasi tegema. Et hollandlane saab tõenäoliselt jõukaks, aga ütleme, väljaspool on ikkagi keeruline. Et neid rahas ei liigu lihtsalt uusitamise nii palju. Mis siin motiveerib siis? Ma ei teagi, nagu mul on see uusub pisik nagu selles mõttes, juba lapsest saati sees olnud ja mulle meeldib see kogu protsess, et eriti just see aeg, et mul oli selline hea tiim, et ma nautsin kogu seda melu ja elu seal Hollandis, et mulle nagu väga meeldis see. Ehk see, mis tuleb, see tuleb, eks ole, et sa ei mõtle selle peale, et sa nüüd pead, et sa teed olümpiaks valmistud selle pärast, et siit saad võibolla allele oksale. Ei kindlasti mitte, et ma arvan, et sportipool ongi see, et sa pead ikkagist nautima, nagu sa teedki igapäevased tööd, et sa pead, et kui sa tööd teed, et siis sa pead seda nautima nagu. Et minu puhul on ka see, et kui ma naudingi uisutamist just. Kuule, mis värk sellega oli, et kui ma nüüd vaatsin siin viimased sõite sul siin Lasnamäel, kus sa sõitsid, on ju, näidati seal, et kuidas sa uiski jalga paned, on ju. Mm-hmm. Ja kas see on ka selle pärast, okei, rumal küsimus ilmselt mitte, aga et sul ei ole sokkid raha, et sa ei pannud nagu sokki jalga. Mis värk sellega on? Sokkide raha on olemas, aga sokke ei pannud selle pärast jalga, et kuna uisud on jala järgi tehtud, siis tõenäoliselt ma ei saagi neid uiske jalga panna, kui mul on sokkide alas. See on nii peen töö? See on päris peen töö, jah, et see üldse uiskude teadus ja terade teadus, et see on ikka päris kosmiline selles mõttes. No räägime natuke sellest, et no, sina ilmselt oled seda maailma ka tutkinud, et milline on siis üks hea uisk? Kuidas see välja näeb? No esimene asja on see, et profid sõidavad kõik jala järgi tehtu uisuga. Tähendab niimoodi, et sa annad oma kipsvormi oma jalast ja sinna peale nagu ehitatakse uisk. Ja siin kipsvorm natukene veel viilitakse õhemaks, et see uisusaabas oleks sisuliselt sul nagu nii kõvasti jala küljes kinni, et sinna ei oleks millimeetrike ruumi vahe. Tähendab seda, et on ideaalne jäätunnetus. Ja muidugi saapale saapale on vahe. Et need tugevad sprinterid tahavad, et hoiaks väga tugevasti hüppeliiges kinni näiteks. Mõned pikamasõitjad tahavad, et oleks natuke pehmem, siis hakatakse seal need karbonkihte panema. Kas pannakse 3 karbonkihti, 2 karbonkihti või... Kui kutsus... uisul mingi kaalu, no, norm kaeva, mis ta kaaluda võib? Ei ole, aga minul on äkki jääb sinna alla 300 ja kuskil 200 lõpp peaks olema üks uisk, eks kaks paari on kuskil, ütleme seal 500 lõpp grammi. Nii, ja saad sa öelda, et nagu uisu taha sul nagu midagi ei jää? Varustuse taha kindlasti mitte, et... Mul nüüd olengi vahetsin viimati terasid 200 tagasi, ehk siis läksin nii-öelda väidetavad siis selle generatsiooni kõige nii-öelda parema tera peale, et eelnevalt ma sõitsin siis nii-öelda Maple teraga, mis on siis nii-öelda
ma ei tea, mis aastas tehtud, aga üsna ammu. Ja nüüd tehtigi 2016 aasta tuli Viking välja täiesti uue terag, et mis on siis hetke seisuga ütleme nii, et kõik maailma rekordi on sõidetud sprindidistantsil nende teradega. Kui palju sellist teradega, ma olen kuulnud, et näiteks kelgutamises ja bobisõidus, kelgu ja bobi teradega nagu üritatakse nagu petta, et mis on lubatud, mis ei ole lubatud, mis annavad sulle märgatav eelise. Kas uisu maailmas midagi sellist ka on? Pole kuulnud, et minu teada ei ole, et küll uiskudega saab väga palju nii-öelda mängida, et just ongi tulevad nii-öelda mängumaterjalid ja kõik need nii-öelda kaared painded, et need peavad paigas olema, et saaks nii-öelda kiiresti uisutada siis. Mitu paari uiski sul on? Suusatajatel on väga palju tavaliselt. Palju sul on? Mul on kaks paari saapaid ja kaks paari terasid. Eks terad on alati mul võistel kaasas, et näiteks kui ma kukun või midagi, et ja ei ole näiteks võimalik nii-öelda terasid siis parandada, et siis panen varu terad alla. Aga see tera vajab hooldust ka? Ütleme jah, et uiski peab ikka teritama, et kuskil Hollandis mina saan ütleme, teha 4-5 trenni ja siis on vaja teritada. Aga kui sa lõpmatusel ei saa seda teha? Lõpmatusel ei saa teritada? Mingi hetk ei ole enam midagi teritada või on? No ütleme nii, et ma olen näinud uiske, kus on niimoodi, et on ütleme tunduvalt, noh silmaga on näha, et on väga palju teritatud ja siis kaab see nii-öelda tera ära, aga üldjuhul ma ei tea, kui kaua need terad vastu peavad, et ma arvan kuskil 5 aastat kindlasti. Oled sa näinud selles sektoris sina kui on ikkagi väga palju varem alustanud, et kui suur see revolutsioon selles maailmas on nagu olnud just selle uisu maailmas? Viimastel aastat tegelikult polegi hullu, et siis kui 98 tehti see klappuisk, siis see oli siuke suur areng. Aga nüüd viimastel aastatel ongi, ütleme, saapad on läinud kergemaks, on läinud õhemaks ja siis mõttes, et on ikkagi tootjad läinud targemaks ja siis see uus tera ongi see Sapphire tera. Et ta on natuke teist moodi, et kõik, noh, uisud on esiteks, neil on raadius all, nad ei ole päris nagu sirged, et nad on raadiusega ja siis teiseks nad on natukene kõverad ka sinna kurvi poole, et see, et need uisud nagu välja selleks kurvist. Et näiteks seda pann nii-öelda see... Aga siis isegi nii, et põhimõtteliselt sinu, vabandust, ma segan, et sinu jalg, tugevam jalg, ma ei tundu, et peaks olema vasak jalg, et kuidagi, et sinna läheb sul nagu surve rohkem peale. Kas see on nagu vasaku uisk võib olla rohkem kaardes ka? Jaa, tehakse küll. Martin võib rääkida, et temal tehakse päris palju neid kaari kogaks sisse. Jaa, et mul on täitsa niimoodi, et kui on ütleme... Tera on sirge ja on saabas peal, siis minul on näiteks vasaku jala uisk on niimoodi, et mul on põhimõtteliselt natukene kerges viltus asendis on ta all, et päris otse ei ole, et ongi natukene kurvi poole nii-öelda suunatud siis. Ja tera on üldjuhul niimoodi, kui see on nii-öelda kand ja siin on varvas, siis minu tera läheb niimoodi, et ta on sirge ja siis lõpp nii-öelda pöörab siis kurvi poole ära. Eks siis aega võidetakse ikkagi põhimõtteliselt kurvis, sest sa pead mingi kompromissi tegema, sest sirget on ka vaja sõita, aga nagu kõvera teraga sirget sõita on kaunis kummaline. No see ongi niimoodi, et see ongi saab testida erinevad asju, et ma olen ka testinud, et see aeg proovisime natukene rohkem nii-öelda painet panna, et aga üldjuhul ma seda nii-öelda ei tundnud kordagi, et oleks nagu terad nii-öelda kaardus siis sirgel, et see kaar ongi nii, või see paine ongi siis nii väike, et sa ei tunne väike, seda. Jah. Aga ometi kurvis saad aru, et see on, eks? No kurvis on tunda, et midagi on, et ta ei hakka sind välja kiskuma. Näiteks ongi, et kui sul on täitsa tera sirge ja sa lähedki näiteks 50 kurvi, siis ta hakkab sind juba näiteks välja vedama. Aga kui sul on näiteks kerge paine olemas, siis sul on tundud lihtsam seda kurvi sõita siis. No see kõlab ikkagi nagu ju absoluutne teadus. Jah, ütleme uisutamise ongi 70% tööst tehakse ära kurvis, 30 sirge peal. Sirge on selline tiksumine, aga see õige töö tehakse kurvis ära. Ometi, miks see tiksumine? Ometi minu arust saab nagu, kui ma vaatan neid sõite vahel, siis ja ma saan aru, et see on lubatud. Et erinevalt mõnedseks teises spordialas tuules sõitmine ei ole lubatud. Seal passitakse taga, noh okei, sa ei saa passida seal nagu terve ringi taga, aga sirge peal võib taga passida. Ja seal ongi kiirusütumis on siis kaks rada, sise- ja välisrada ja siis taga sirgel on alati rajavahetus. Tähendab seda, kus nagu radasi maha pole märgitud, see, kes läheb sisekurvis, peab minema välja, kes tuleb väljast, peab sisse minema. Ja seal on siuke vabad soon nii-öelda, et kui sa saad täpselt õigel kiirusel tulla ja saad teisele uisutele tuulde, siis sa saad 100 meetrit tema tuulest tiksuda. See on tohutu võit. See on pikk aeg. 100 meetrit seal, kus sul on ikkagi täiesti punases oled igati pidi, seal natuke tuule kotis olla aitab palju.
Ma arvan küll, et ma ajaliselt nii ei tea, aga ma arvan, et 0,1 sekundit võib kohe kindlasti 1000 meetris nii-öelda juurde anda. See tuules olek just, et sa saadki nii-öelda säästa enda energiat ja siis võib-olla natukene juurde panna siis viimases kurvis, kui sa lähed näiteks siserajale 1000 meetris. Ja see on lubatud. See on absoluutselt lubatud, see ei ole keelatud. See on lubatud, jah. Mõni sportlane mängibki selle peale äkki, et ta arvutab läbi. Ja ma tahangi, et ma võtangi seal tuules, võtangi meelega sinna taha. Pikkad distantsid on niimoodi olnud, et reaalselt tuleb uisutaja teisele uisutajale tuulde ja libiseb lihtsalt tagasi sirge sisul kaks jalga maas, ei teegi tööd. Ja siis kogu aeg saab niimoodi tuulde ja tänu selle hoiab nii palju energia kokku. Sprindis see vist ei tööta? Sprindis ei tööta, pikkad distantsid on nagu tunduvalt lihtsam, aga sprindis on jälle see, et kui sa saad kedagi nagu reaalselt ees taga ajada, see motivaator on ees, et see annab nagu hästi palju juurde. Et näiteks Martin Liivil oli ka, kui sa oli MM-il pidi startima välisrajalt 1000 meetri. Et kui sa startid välisrajalt, siis tähendab see, et see viimane sirge, kus on see raja vahetus, sa ei saa kellegi tuulte võtta. Ja tänu sellele näiteks see paariline sai tema taga natuke tuult, sai seda motivatsiooni, et Martin on ees, ma püüan ta kinni ja saigi ta viimase ringiga kätte. Et näiteks see, et kuidas sulle see rada loositakse, et see on ka uisutajate puhul hästi oluline, et kas sa saad seal siserajal või välisrajal startida. Eks sa tahaksid startida siserajal? Jah, et juba stardis võib natukene võita, et kui ma siin näiteks teisel MK-etapil startsin seest ja 200 meetri aeg oli minu teada 16,55, siis MM-il startsin väljast oli 16,66, eks 0,11 sekundit aeglasem. Ja see ongi tänu sellele, et kui sa startid sees, siis tuleb natuke rohkem sirget, ehk sa rohkem saad kiirem oo sisse ja kuna siseraadius on ka väiksem, siis sul tundub lihtsam seda sõita, et välikurve raadius on palju pikem ja seda on nagu väikse oopelt raskem sõita. Ometi MM-il, kas esimese ringi järel oli sul kolmas aeg kolmas. Ja siis sa kustusid nagu teise ringiga nagu, no mis kustusid? Kustusid viiendaks. No natuke. Esimese ringi mees otsid siis kõvem või? Ütleme jah, et kuidagi endalegi tuli üllatuseks see, et näitsin väga head sellist ringi aega, et minu teada ma sõitsingi oma karjääri ühe kiirema ringi aja. Mis ja see oli väljastartides? See oli väljastartides, jah. Noh, me võime ainult mõelda siis, kui ta oleks sees saanud. Ja, jah. Ja tal oli näiteks esimese 600 meetri vaheaeg oli sajandikuga umbes sama Pavel Kulisnikoviga. Kes on siis hetkel maailma absoluutne tipp? Jah, et tal oli sajandiku pealt täna või kümnendiku pealt oli võrdne ja siis nagu selle lõpuga natuke läks käest ära. Mis pärast treener ütles? Kuidas sa ise analüüsid siis seda, et miks see kustumine tuli? Et, kas see kustumine oli liiga järsk, mida ei oleks tohtinud olla? Või oli see algus äkki liiga kiire? No vaat nüüd ei teagi selles mõttes, et algus oli kiire, aga nagu 1000 meetrit ongi selline, et sa pead lihtsalt kiiresti alustama, et seal ei ole niimoodi, et ma hoian natuke tagasi, et viimaste ringi nii-öelda paremini sõita, et seal ei ole sellist asja, et põhimõtteliselt kui 1000 on, siis tuleb ikka nii-öelda 95%-ga sõita ikka. Ja no treener oli nagu väga rahu selles mõttes, et kui ma sõitsin nii-öelda nädal varem, parandan 2 nädalat varem MK-etappi, siis mu näiteks viimane ring oli 26-7, et kui ma oleks sellise ringa sõitnud MM-il, siis oleks nagu medal olnud. Et see tuli ka endale üllatsenud, kuidas ma suutsin ringa aeg sõita 26-7, et see ongi jällegist üks mu nii-öelda kiiremaid teise ringa aegu 1000 meetris. Ja MM-il ma sõitsin siis ringa aegs 27-2, mis on siis ütleme 0,5 aeglasem, kui oli näiteks MK-etapil, et ma ei teagi kuidagi, et ma mäletan nii palju, et MM-il tuli see väsimus tuli palju kiirem kui MK-etapil, et kui see nii-öelda laktaat jalga nii-öelda tuli, siis oli ka põhimõtteliselt nagu game over. No. Seletas mulle seda kaifi, kui see laktaat jalga tuleb, et mis selle asja lõpuks see kordi kaif on? tegelikult see on õudne ju, noh. No see on õudne ja, et see ütleme, et 1000 meetris ongi, ütleme, sul viimased 250 meetrit on niimoodi, et hambad ristis ja sa pead mõtlema selle ka. Ja see on üks kõik, kui palju sa trenni teed? See tuleb ja paratamatult, kui sa vaatad näiteks maailma parimad uusjutajad, et neil on ka see laktaat, aga lihtsalt ongi, et osad suudavad nii-öelda, võib-olla siis on looduspoolt ka, et suudavad seda nii-öelda paremini taluda või siis noh, suudavad tehnikat paremini hoida, et seal nagu mängivad sellised mitu asja rolli nagu. On see nii, et sa ütleme seda viimast 250 meetrit võib-olla mingi hetk, nagu, noh, sa ei suudagi kohe analüüsida, sa ei mäleta sellest midagi. Teine kord on küll nii olnud, et
et ei mäletagi, et mis see nagu viimase 200 meetri või mis seal viimas kurvis nagu toimus, et see ongi, et noh, põhimõtteliselt lihtsalt viimane korv ongi nagu mul MM-il oli lihtsalt astud põhimõtteliselt, et ootad, kuna see finissi on tuleb. Ehk see nii-öelda kannatamine ja kuidagi veel tehnikat hoida, see kokku panna, see siis teebki selle medali. Mm-hmm. No see on, magus on vaadata 1000 ja 1500 meetri lõppu. Magus. Sellepärast, et kui seda viimas kurvi ikka longatakse ja tunnetega kaas neile. Aga jah, et kes suudab oma tehnikat ikkagi lõpus paremini hoida veel, et seal näiteks uisutamises on alati tagasi sirgel on treener, kes sul midagi karjub. No, üldiselt karjutatakse, et hoia ennast madalal, tõuka, hoia rütmi ja no, nii edasi. Et kui sa suudad seda tehnikat hoida, siis tuleb ka see tulemus, et niimoodi on. Ja. No hoianast madalal on muidugi isenest väga hea soovituseks ole seal viimase 250 peale, et kuuled sa seda üldse, mis sulle seal veel üütakse või mitte? Üldi on niimoodi, et minu treener näitab siis käega niimoodi, et madalam, et ma siis tean nagu, mis see tähendab. Aga nüüd võtta näiteks võrdlusse eelmist hooaega, siis minu Soome treener näitas mulle vaheaegu, ehk siis näitas 200 meetri vaheaega, ja esimese ringi ja siis ka teise ringi. Et see hooaeg näiteks mul treeneri on mitte kordagi jää peal ei näidanud aega, vaid nagu juhendas rohkem. Et põhimõtteliselt oligi see, et mine madalama. Et kui vaadata näiteks mu MM-i videot, siis treener ka näitab mul käega seal, et mine madalamale. Kas see on tüüpiga sellistel sprinteritel nagu sina või on see sinu enda mingi asi, et sa kipud püsti tõusma? Ma arvan, minu see püstitõusmine just tardis ja ma nüüd olen vaadanud mitu korda läbi endaga MM-i viiendat sõitu, et seal ka, et viimane ütleme 200 meetri peal on näha, et see põlvenurk läheb nagu liiga suureks, ehk siis noh, ongi laktaat nii suur, siis noh, tähest tahtmata tõuseb see nii-öelda asend ka püsti. Sinu ala siis see Pavel Kulisnikov on hetkel maailma kõige kõvem, noh, tegija ikka. Mm-hmm. Mis ta teeb teistmoodi kui sina? Mis moodi tal see asi läheb siis nii hästi? No ma ei teagi, et kui me vaatame teda nii-öelda pealt, siis ta on tunduvalt selline suurem kui mina, et tal on nagu lihast tunduvalt rohkem. Aga ma ei oska öelda, et kindlasti on tal tehniliselt on tal ka ütleme nii, et üks maailma parimad tehnikaid. Sprindimeeste jalad on mulle jäänud. Noh, olümpiamängudest, kus saab vaadata neid, on jäänud meeldi ka rämedad pakud. Noh, kui ma praegu sul vaatan, ei ole nii hullu see pakkal. Tunned sa, et see võiks olla kuidagi, et sealt saab minna suuremaks jalgu? Või sa tahad või see ei pea täna peal enam nii olema? Vanast võid küll, ma mäletan, no tõsiselt see üks pakku. No venelastel on siia maani see on, jah. Jah, ikka elajad. Nii? No ma ei teagi, et ma arvan, et see hooaeg mul, ma arvan, see 3 kilo tuligi jalgadesse, et üldjuhul ma nii-öelda ülekera treeneid ei üldse, et põhimõtteliselt ongi, kui me jõusalis oleme, siis treenimegi jalgu nii-öelda. Kui sellest Kulisnikovist siin rääkida, siis me paratamatult jõuame ala juurde ja see ala on kindlasti see, kus see kiusatus tekib teha midagi, mingit pahandust, mida ei tohi teha, ehk siis dopingut. Tema on olnud mees, kes on ju vahel jäänud mitte korra või isegi 2 vist või? Jah. Ja nüüd hetkel on jälle tagasi ja paneb rõõmselt. No paneb rõõmselt jah, et hea on see, et ta ei saa olümpial võistelda, et Pyeongchang ei ka temale vahele, kuna ta on kasutanud nii-öelda dopingut siis. Et ma ei mäleta, kui vana ta oli, aga ta oli suhteliselt noor, kui ta kasutas esimest korda. Ja ma tean, et ta tuli, et ta saigi kaks aastat sai siis nii-öelda võistlust keeldu. Ja siis oligi mõned aastat, läksi 2 aastat mööda, tuli tagasi, läks paar aastat mööda ja sõitis maailma rekordi 500 meetris ja siis hiljem siis 1000. Kui hull teema, ütleme kiirusutamises doping on, liiga palju ei kuule, vähemalt meie siia, et neid vahel jääks üle maailma. Aga ala ise kui selline kiusatuse mõttes noh, võiks ju võtta küll, et see aitaks küll, aineid, mis seal aitaks, oleks ju küll. No ikka on jäänud ikka vahele, et just pikkadel distantsidel ja nüüd selle samas see aadri laskmine oli, kus meie suusapoisid oli vahel, et sinna olid seotud ka üks saksa uisutaja, kes nüüd on viimast aastal nüüd muidugi treener olnud. Et on ja venelastega on ikka see kaasas käinud. Et, no, Kulisnikov on ka minu aja poiss, et ma mäletan teda, et oli siuke väike poiss ja üks aasta läks mööda, et enam Boltkini väike poiss. Ja eks jah, ütleme sprintis ma arvan, et annab ikka tohutult juurde, kui sa mingi sellised saast endal sisse ajad. Aga üldiselt Holland, sealt pole midagi tulnud näiteks ja üldiselt väga suuri skandaali pole olnud, aga ikkagi vahel on midagi ikka jäänud.
Kuidas see Holland suudab siis nii puhas olla ja samas kõik asjad ära võita? Jälle tegelikult puhas nii-öelda Norra case suusatamises. No ma arvan, hollandlastel ongi need teadmised võib-olla, mis siis teistel tiimidel võib-olla puuduvad, et kuna seal ongi see uusitamine on juba maast madalast nagu olnud selline, noh, võib öelda, et nagu just kui rahvasport, et ma ise nagu kogesin ka seda, nii-öelda just seda, et kui siin läks pärast mulli, läks, noh, teeks miinuskraadid ja nii-öelda järved läksid jäässe ja siis ma läksin ise ka ühel pühapäeval uusitama ja no ma pole sellist pilti näinud, et põhimõtteliselt oligi suur järv ja rahvast oli nii palju, et tead, et mahtunudki ära ja see oli nagu väga julm pilt selles mõttes. Nagu hea tuhanded inimesed panevadki. Jaa, eks seal oli ikka, no ütleme nii, et tee läks sinna, ütleme kilometrite viis oli nii-öelda autod pargitud, et see on ikka, nende jaoks on see suur asi, kui näiteks lähevad järved jäässe. No isenest juba see fakt, et sul vaatab 2 miljonit inimest telerist MM-i, siis see on suur number. Ometi Hollandis on jääolusid palju, uisutatud saab igal pool, aga kui sa tahad ikkagi maailma nagu tipp aegu sõita, siis Hollandis neid välja ei sõideta. Ja seal ei ole põhjus selles, et nad ei oskaks jääd teha, vaid lihtsalt juba füüsika on selline, et seal ei saagi sõita nii kiiresti. Jah, et praegu ongi maailmas 2 kiiremat rada on Salt Lake City ja Calgary. Et need mõlemad ongi kuskil merepinnast on üle 1000 meetri, siis ongi õhk on õredam ja sa lihtsalt liigudki puhtalt selle tõttu kiiremini seal. Ometi jäämeistrid kui sellised, no võtame selle sama Hollandi, eks, on ju ka täiesti oma ala profid. Et neile öeldakse, nüüd tehke jää selline, kuidas jää tegemine siis välja näeb. Ja kui see ei meeldi, sa ütlesid kuskil, et siis lastakse lahti lihtsalt. Jah, et siin oligi väike juhtum suvel, et lastigi näiteks üks töötaja lahti, et näiteks Sven Kramer, kes on siis nagu... Noh, tippude tippe, eks? Tippude tippe just ja ütleski, et temal jää ei sobi ja siis oligi, et palgatigi uus nii-öelda jäämeister ja siis põhimõtteliselt oligi, et Sven Kramer käiski nii-öelda jäämeisteriga rääkimis, et mida saaks paremaks teha ja nii tehtigi siis. Kas see sama Sven Kramer üldse teab ka, et Adaveres mihuke jää on? Et poiss ära vingu. Kõike saab teha, noh. Kui sa tahad ikka sporti teha, noh? Ma kardan, et ta ei tea, millised tingimused meil siin Eestis on. Kuidas siin vastu on võetud sellises nagu tippriigis? Et see sama Kramer, kui me kuuleme, et mees mossitab ja tema pärast lastakse inimesi lahti, et jää ei ole piisavalt hea. Et millised need suhted seal omavahel on? No mina treeningi põhimõtteliselt igapäevaselt nii-öelda Sven Krameriga ühel jääl ja samuti ka teisi näiteks Gild Näos, Thomas Kroll, kes on siis nii-öelda just 1000-1500 nagu tipud. Et ma treenin nagu nendega koos ja kui ma sinna nii-öelda Hollandisse läksin, siis nagu oli täitsa tavaline, et nad väga minust välja teinud ja siis hiljem näiteks, kui noh, sõitsin juba tulemus, siis näiteks Gild Näos rääkis minugi juttu, mida ta pole kunagi teinud ja samuti 500 meetris üks Hollandi sprinter Dai and Daab hakkas minuga nagu suhtlema, et küsis, kuidas Eestis olud on ja nagu selles mõttes läks nagu vestlus lahti. Ehk et ikkagi sa pidid ennast natukene näitama ennast, mis mees sa oled ja siis ikkagi äsad hakkasid sa oles rääkima. Aga Krameri nime sa praegu sisse ei toonud, et temaga sa pole ikkagi jätkuvalt nagu jutu peale saanud või? Krameriga ei ole jah rääkinud selles mõttes. Päris uskumatu tegelikult, see on ikkagi tõsine maailm. Ja siis seal on hea, et ikkagi Martin ennast ikkagi näidanud, et ta on tegelikult ikkagi tegija vend, et siis ongi, et seal juba söögilavas näidatakse niimoodi, et homme sinuga paaris ja et siuke töötlemine käib ikka. Oli ja nii, et oligi, et ma mind loositi siis esimesel päeval EM-il Thomas Krolliga, kes on siis valitsev maailmameister 1500 meetris, et tema sõitsime siis koos sprinti ja loositigi 500 kokku ja siis ta tegi niimoodi, kõndis nii-öelda mööda ja siis tegi niimoodi. Tegid vastu ka. Ja tegin vastu ka, jah. Ehk see tegelikult nii-öelda vaimne töö käib siis samamoodi. Jah. Aga no, ütleme, et Mart... Isegi treeningprotsessi tajal, ma ei kujuta, et noh, et sa kõtetid koos jääväel trenni ja te ei suhtle, et siin pole olemas. No põhimõtteliselt jah, et üldjuhul ongi niimoodi, et tiimid hoiavad ka nagu eraldi, et ma tean, et võibolla Hollandis ongi kõige suuremad nii-öelda rivaalid on siis tiim Regebo ja tiim Lotto Jumbo. Nüüd on tiim Jumbo Visma, et viimases tiimis ongi Kramer
Ja no seal on küll, et nad hoiavad näiteks täiesti eraldi. Et ma tean, et mullis tehti isegi söögiisted eraldi, et pandi niimoodi, et on tiim Jumbo, siis on meie ja siis on Regebo. Et nad ei tahtnud, et Regebo ja Jumbo on koos. Ehk tegelikult sellised folkloorid kõiksugustest toidu mürgitamistest ja asjadest, see tegelikult võib täitsa reaalne olla, et sellised asju võib ka juhtuda, kui ikkagi nii hulluks minnaks oma vahel. No ma ei tea, kas päris nii hulluks minda, aga kunagi ei tea selles mõttes. Konkurents on seal kõva, jah, et iga tiim tahab olla kindlasti nagu see number üks ja näiteks see Lotto Visma ongi, ta on selle rattatiimiga koos, et nad teevad hästi palju koostööd, nad on väga suur tiim. Ja kõik tahavad olla parimad ja kogu aeg käib see üle ostmine ka, et küll ostetakse sealt Lotto ostab Regeprost üle ja siis sealt on igasugused lepingud ja et seal on siuke kihev maailm, ütleme niimoodi uisutamises, et mida mujal ei ole, et Hollandis on ikka melu käib. Eks see on enam-vähem nagu ütleme korvpallis Olympiakos Panathinaikos omavahel mängijad omale oli vahetanud, noh täna Real Madrid, Barcelona liiga palju omavahel mängijad ei vaheta, täpselt sama keissis Hollandis kiiruisutamises. Või osutakse üle? No nüüd siin paar nädalt tagasi näiteks oli, et üks Jumbo Visma sprinter, kes on nagu väga hea uisutaja, et tuli ka Hollandi sprinti meistriks ja näiteks nüüd järgmisel hooajal ta sõidab siis nii-öelda rivaali all, ehk siis tiim Regebohis, et sellised üleminekud olid. Et kõige suuremad üleminekud toimusid ikkagist eelmine hooaeg, kui oligi tiim Jumbo ja Regebo vahetsid oma vahel uisutad, et üks tiim Jumbo uisutaja läks Regebohi ja kaks Regebohi oma läksid Jumbosse, et tehti selline üleminek. Mis sa ära ütlesid, kus sa küsid, mis olud Eestis on? Et kus sa ütlesid, et meil on Adaveres ja meil on Lastamäel ka nüüd rada, aga seal ei ole neid kaitsmeid, ei ole rajaliselt. No ma olen näidanud pilte ja no, nad ikka naarisid selles mõttes, et Hollandis on minu teada hetkel siis juba 15 jäähalli. 15 jäähalli? Jah. Et osada niimoodi, et on nagu pool avatud, ehk siis on ainult nii-öelda küljed, ehk siis katus on avatud, aga ikkest on tunduvad paremad tingimused kui Lasnamäel. No Lasnamäel sina vead seal, eks? Et see on ju ikkagi vahva, et seal on. Et minu sõber Vara Toomaski uisutada küll ei oska, aga oli käinud üks päev 10 ringi teinud ja ütles, et tema talve see sport on tehtud. Et kõik saavad peale minna, kes tahavad. Mingil hetkel. Jaa, seal ongi on treeningajad ja siis on ka vaba jää, kus inimesed tulla. Aga no, eks seal on probleeme. See on ehitatud muidugi Tallinna kõige tuulisemaste kohta. Et kui me seal võistlust teeme, siis ühel sirgel saame korraliku tagant tuulega, paneme 50 kurvi ja siis on nagu sein ees seal vastu tuulega sõita. Ja, no, ei, no tingimused on võrdsed kõik. Ja tingimused on muidugi võrdsed. No. Aga ei, saab muidugi saab paremaks, aga üldse, et see asi tehti, see on nagu super. Et me selle pooleteist kuu jooksul me oleme saanud seal 8 starti juba teha. Et Martin proovis ka asja ära ja noh. No seal ei ole neid piirteid, ei ole, mis kinni võtaks. Veel kord ütleme, kiirus on... Mis on siis 50-60 tuleb siin ka ikkagi ära. No sealt välja lennata paha ju. No väga paha selles mõttes, et jah, et kahjuks veel ei ole matte. Et eelmine hooaeg, kui ma rääkisin nende asjapulkadega, siis nad küsid ka minu arvamust, et mis oleks vaja teha. Ja siis mõtlesin ka, et esimene asi, mis oleks matid kurvidesse. Ja öeldi, et me tegeleme, et siia maani, mis tegelevad. No jah, siimoodi, aga sõita saab ettevaadlikult, tasa, sõita saab, see on ikkagi veel kord parem kui mitte midagi. Millal Eestis tuleb oma sisehall, seda vist tegelikult ikkagi ei tulegi. No kui sellele saaks täitsa siukse minimaalse katuse peale panna, kus see oleks vaja mingid ventilatsiooni, midagi, see isegi väga kallis ei tuleks, aga... Selle samale nüüd, mis... Selle samale isegi kannataks asjad peale teha ja esiteks muutuks lihtsamalt jäämeistrite töö, ei saja kogu aeg mingit asja ülevalt alla, ja jää oleks palju stabiilsem. Aga no ikkagi me oleme praegu Eestis selline ala, kus meil on ütleme parim talisportlane on ja aga see kandepind ei ole nii suur, et kui meil on siin Tallinnas 100 uisutajat on ja siis see nagu ei võrdu korvpalliga või jalgpalliga kohe kindlasti mitte. Et eks me üritame ise ka kogu aeg ennast arendada ja kui meil on juba piisavalt suur hulk koos, meil on piisavalt häält juba, siis me võime nagu julgemat nõuda ka. Ja minust täna see kõlas see jutt nii palju nagu vägevalt, et miks mitte kas või suusatamise asemel, kuhu täna ilmselt väga populaarne minna ei ole, tuua laps kiirus ja trenni. On selline asi võimalik või ei ole? On ikka, sellepärast, et trennid toimivad, okei, korona ajal on muidugi kõik selleks, aga räägime aga korona. Muidugi saab tulla, et inimesed võtavad minuga ühendust Tallinna kiiruse klubi ja mina ütlen trenni ajad ette ja tulge trenni ja igas vanuses, igas tasemes võib tulla.
sest iial ei tea, et jälle mõni Martin Lii kuskil peidus mõnes jalgpalluris äkki ja tulebki siuke MM-i mees. Ehk et kas sa oled jalgpallis kolmandas liigas pingileks või ikkagi paned Hollandis profiklubis? See on ju ikka maks vahet. No see on ikka väga suur vahe selles mõttes, jah. Aga palju siis täna on noori Eestis? No ütleme nii, et no, meil siuksed võistlused, ütleme, et välismaal käib stabiilselt siuke 20 noort, kes on reaalselt tahavad nagu niimoodi kuskil jõuda, teevad süstemaatilist trenni, aga sellised harrastajad on selline 50-100 vahel. Et seda pole küll palju, aga ütleme, et praegu sai see Lasnamäe rada valmis ja nüüd võiks see areng nagu pihta hakata, et nüüd tulevad lapsed trenni, aga noh, praegu on nende treeningutega on nii nagu on. Aga ma arvan, et siin lähiaastatel siuke paar 300-300 last oleks koos juba oleks nagu väga hea, sest tegelikult Adaverest alustas 10 noort alustas, nendest 2 sai olümpiale, 5 käisid kokku juuniorid MM-idel, et nagu päris hea protsent, et kui tuleb siis 100, siis saab 20 olümpiale. No, et sõnaga, et võib tulla küll Eestist. Absoluutselt, minust on see nagu Eesti spordi viimase ajaloos ilusamaid lugusid üldse. See sama täiesti lambist võetud teema, et teeme Adaverre selle ringi. Väino siis tegi, hakkas tegema seda asja. Ma arvan, naeri oli alguses palju, kes naersid, eks? Ja noh, tulemused on täna siin. Saski Alusalu oli neljas, eks ole, olümpial ja sa nüüd ikkagi MM-i viies mees ja ikka väga tõsises konkurentsis. Milline see sinu kõige metsikum unistus on? Et mis nüüd juhtub sinuga lähiaastatel? Kui kaua üldse veel? Kas see olümpia nüüd, mis tuleb, põhimõtteliselt see jääb su viimaseks? Ma ei ütleks nii, et ma olen 24, et siin ma arvan, mul on selline päris hea iga praegu, et kindlasti, et ma võtan nii-öelda aasta-aastalt, aga ma arvan, et see Pekingi olümpia ei jää viimaseks kui kindlasti. Kuhu maani kirjusjutajad, mis vanuseni suudavad areneda, et nad lähevad veel ja veel ja veel paremaks? No see sama Pavel on ju sinust 6 aastat vanem, eks? Kuhu me saan? 6 aastat, eks? 30 on ju. Mm-hmm. Et, ja ikka jätkuvalt on hea. Ütleme jah, et siin sprinteritel on võibolla selline vanus kuskil, ütleme 33-34, kus on nagu võibolla hakkab natukene tagasi minema. Et pikema uusjutajad on kindlasti isegit 35 pluss on seal nagu väga head. Seda võimalust ilmselt ei ole, et kui sa nii-öelda sprintis hakkad otsi kokku tõmbama, et sa lähed teed veel paar viimast aastat pikemat maad. Et see ei ole võimalik. Et see ei ole võimalik, et kui oledki lihtsalt laudase poolt, oled sprinter, siis lihtsalt ongi see pikka maad on nii-öelda raskem sõita ja seal on nagu raske läbi lüüa. Ometi Mardi 10 000 Eesti rekordi võiks ikkagi enda nimel võtta. Ju. See... Ma olen mõelnud jah selle peale, et aga see on pigem selline väga kauge tulevik, et võibolla ongi niimoodi, et otsustangi näiteks, et lõpetan uisutamise ära ja siis võtan näiteks üldse esile, nii-öelda käsile siis suure mitme võistluse, kus ongi siis 500, 5000, 1500 ja 10000 ja see Eesti rekord kuulub minu teada Eerik Idarannale. Need, see suur rekord, see kogu see. Ja, just. No võt. See võiks jääda su karjääri viimaseks sõiduks ja siis teed lihtsalt niimoodi. Miks mitte? Ja. On kahju natuke, et tegelikult läheb sul rekord käest ära. Ei, ma arvan, et kui ta paneks praegu uusid jalga ja läheks seda sõitma, ta sõidaks selle üle. Et see ta on ikkagi... No ta ütleb, mis seal oli? 15? 15-14. 15-14 on Eesti rekord. Et sa pead 36 sekundiga kõik lihtsalt ringid sõitma. Ja ma arvan, et ta on selleks väga vabalt praegu võimeline. Aga ma ütlesin talle, meil olid... Suure mitme võistlus ja teiste meistrivõistlus nädala vahetuse, ma ütlesin, et tule starti, tee mulle pähe ja oled kunn, aga ei tulnud, treener ütles, et ära mine, sõida sprint ära ja siis hakka puhkama. Ja nii oligi. Ja nii oligi. Aga kuidas sul on, et kui palju sul nüüd Hollandist lubatakse hullama tulla siia sellisele rajale, kus on ohtlik? No, ma rääksin treenerega kõik läbi, et mis olukorrad on ja ta ütles ka, et kuna mu tiim siis lõpetas nii-öelda minuga võrreldes hooaja nädal varem ära, kuna siis ma otsustasime treeneriga, et me võtame siis need eestikad ette, et võistleme ära ja siis pärast seda hakkame puhkama. Ja treener ütles ka, et lihtsalt tee selline sõidud, et püsti jääks, et mingit sellist vigastusid, et kuna matt ei ole ja minu teada võistluspäeval on nagu lumi kasulas ära ja oligi põhimõtteliselt muru oli väljas juba ja et see ongi, et võib igasuguse asja juhtuda. Mis su suurim kukkumine on? Oled sa üldse panud külje maha või? Olen ikka, et võibolla suurim kukkumine oligi
2019 aasta oktoobrikuus testvõistlusel Inselis, kui ma kukkusin kurvis ja oli niimoodi, et Inselis on hästi kehvad nii-öelda matid ja paningi matti kurvi, ütleme esiotsas, et ma seal oli keegi oli uisutatud nii palju peal ja kurvides on sellised koonused ja keegi oli sõitunud nende koonusel otsa. Ja mina mäletan, et kurvis oli kuskil 4 koonust ja mina astusin täpselt 1 koonuse peale. Ja siis üks hetk olingi pikali ja seal väga palju nii-öelda kehaasendi korrigeerimisruumi ei olnud. Ja paningi täiega matti ja siis mattid põrksin tagasi ja peaga vastu jääd. Ja tänu sellele ei saanud ma siis järgmisestantsiks siis 1000 meetrit sõita. Ja pärast ma mäletan, et oli ikka räägi peavalu oli, et ma pidin 2 tabletti võtma, et nii-öelda valu ära kaks ja siis sain rahulik magam minna ja ütleme, et nii, et 2 päeva andis veel tunda. No kiirused on tegelikult nii rajud, et see, aga kiirusutajad ei kasuta kiivreid. Olid ajad, kui jalgratturid ka kiivreid ei kasutanud, kuni juhtusid suured pahandused. Kui aktuaalne see on, et kiivrid hakkata kasutama? Nüüd on tulnud uued alad sisse Mastart, need tiimivõistlused, jälitussõidud. Et seal on juba kohustuslik kiiver, et kui on rohkem kui nagu nii-öelda 3 võistlejat rajal, kus on tiimiga, siis peab juba kiiver peas olema. Aga see on tulnud ja läinud aktuaalseks sellepärast, et noh, matid on igal pool erinevad. Näiteks paar aastat tagasi käisime juuniorid MM-il Itaalias, kus olid sellised matid, et kui inimene sõitis matti, ta viskas umbes 2 meetrit ülesse ja selle oli pauh jääle tagasi. Ja siis, kuidas selline üldse nagu läbi läheb? Ei saa aru. Ja sellel võistlusel juhtus niimoodi ja 3 inimest viidi kiirabiga minema. Ja siis venelased ka, tiimliiderite miiting oli, siis ütlesid ka, et kuulge, et me ei saa siukeste mattidega sõita, et tapame muisutada ära. Et see kiiver on jah, et aga kui need ikkagi üksik distantsid on, kus on mees mehe vastu, naine naise vastu, et seal praegu nagu seda mingi kohustus pole. Jäi sul endal kummitama ka see nii-öelda maokas? Alguses kindlasti, et kui ma nii-öelda jääle tagasi, siis hoidsin küll nagu natuke tagasi, aga näiteks praegus hetkel on see täiesti nagu kadunud. Igal juhul, väga äge oli teiega rääkida ja üks ilusamaid muljas võtte viimasel ajal Eesti spordis, loodame, et see kestab ja kui sa medali ära tood, see on ikkagi uskumatu, kui sa seda suudad teha. Aga edu sulle, ma ei tea, kuidas sul nüüd suvi välja näeb, et praegu on mingi väike puhkuseks. Ja praegu on hea, et nüüd mul hetkel ongi, käib siis teine nädal, kus on siis nagu praksid, ma ei tea, mitte midagi ja siis järgmine nädal esmaspäevast hakkab nii-öelda kerge trend pihta, ehk siis põhimõtteliselt istun jälle rattatsa ja hakkab pihta. Ja sa paned pukki siis või lähed täitsa maante peale? Lähen täitsa maante peale sellepärast, et siin on maanted juba täitsa kuivad ja õnneks lumi ka sulab kiirelt ja tundub, et temperatuur on ka täitsa okei. Et Hollandis seal sai 1,5 tundi 0 graadiga täitsa vabalt sõita, et selles mõttes oligi, et ma praktiselt pukki sõitsin kui üli vähe, et Hollandis oli nii hea talv, et sai kõik nii-öelda rattatrendid väljas tehtud. Lähed tuulde, püsid ära tuules? Ah, vabalt, muidugi. Ja. Okei, olge siis tubid ja veel kord, on aeg käes selline, kus tegelikult tõesti ratturid hakkavad maante peale tulema, nii et autojuhid palun, olge tähelepanelikud ja ärge telefonides olge, sest minu jaoks on see kõige hirmsamaks muutunud viimasel paaril aastal, kui sa näedki, et inimesed tulevad sulle vastu ja on telefonis, et tegelikult on nüüd kõik pommid mööda asfaldi maantad sõidavad. Ja. Käib närvidele? No käib küll ja, et õnneks pole neid nii-öelda juhtumid väga palju olnud, et loodame, et ei teki ka. Nii on. Aitäh, et tulite ja veel kord edu. Aitäh, et vaatasite. Need olid siis meie kiiruisutajad, Eesti kõige kiiremad mehed uiskude peal. Kohtumiseni.